Takulandirani pa Malawi Cameras YouTube channel. Guys, tikupasani update ya Lighton Mangochi. Kwa amene simukudziwa, pajatu a Lighton Mangochi atengedwa ndithu usiku ndi anthu amene akuti ndi apolisi, ngakhale kuti anakana kuonetsa ma ID yawo. Ndiye iwowa ndithu tikupasani update yawo kuti zikuyendera pati, akuyendera pati mpaka napa mapeto. Choncho pitirizani kutitsatira pa Malawi Cameras. Guys, thank you so much. Don't forget to like, share, subscribe, comment, comment section. Malawi Cameras. Tikulandireni amvera athu pano pa Razan Shining Group, imene timakupasiyani nkhani zongochitika mwadzidzidzi kapena za pompopompo, zimene kwambiri timanena kuti breaking news. Kummawaku ndimakupasirani nkhani yokhuzana ndi bambo Lighton Mangochi kuti awagwira mbandakucha wa lero kunyumba kwawo mboma la Karonga, mchigawo cha kumpoto, ndipo ndimanena kuti nthawi iliyonse awachosa pa Karonga Police kuwapitisa ku Mzuzu Police Station. Komano zadziwika ndipo zamveka kunena kuti atengedwa ndi ma CID aku Area 30, mosogozedwa ndi wamkulu wa ma CID ku Area 30, bambo Spriano, ndi anzawo. Pamene ndikuyankhula pano, ndikuti bambo Mangochi salinso ku Karonga kapena ku Mzuzu, koma akubwera mchigawo chapakati, headquarters ya polisi ku Area 30. Koma chenicheni chimene awatengera sichikudziwika, koma mphekesera zikungomveka kuti mkatikati mwa zina zimene imene akufuna awafunse kapena awasegulire mulandu, nzonena kuti akufuna akawafunse kuti kodi Mtanyiwa akabwera mchigawo chakumpoto, tamva kuti amagona ku nyumba kwanu, komanso kwamveka kuti akabwera mchigawo chapakati amagona ku nyumba kwa Pastor Shumba kapenanso kwa the DCs Bon Kalindo. Nzachidziwikire kuti akathana ndi bambo Mangochi, ndiye kuti apezanso njira kuti asakesake Pastor Shumba komanso Bon Kalindo. Amalawi omvera kulikonse kumene muli, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti musadere nkhawa. Tiyeni ife tiyike maganizo athu kwa Mulungu, chifukwa ndiye thandizo lathu lopezekeratu nthawi ya nsautso. Tisafowoke, tisadzidzimuke nazo izi, zisatipangise kubwerera pambuyo. Pali chabwino pamabweranso chowawa. Ena adayimba nyimbo kuti pali uchi pamakhalanso njuchi. Tiyambe kaye tachosa njuchizo kuti tipeze uchi ndi kudya malesa a uchiwo. Izizi zingotipangisa kutilimbikisa kuti ifeyo ma social media komanso ife ma activist ndi amene tapereka thengenyenge yayikulu kwambiri ku chipani chimene cha Malawi Congress, nkunena kuti akusowa nafe mtendere. Kupanga ma demonstrations mwina kukuchepera, chifukwa ma demonstrations amangopanga ndi anthu a mtown, koma social media imafikira ngakhale anthu akumidzi, ngakhalenso kumayiko kwina anthu amamva zimene zikuchitika mdziko lino. Choncho ndifuna ndilimbikise ma activist anzanga kuti ino si nthawi yokangana, yokokanakokana, koma tiye tilimbikitsane, tigwirane manja. Pamene tamva kuti nzathu amutenga, tisaope. Tiye tipite tikamuteteze, tikamuthandize. Komano zongokhudza pang'ono mphekesera izi, ndikuti ndi mphekesera, sindinaone, koma ndi mphekesera. Ine ndimayankhula zimene ndamva, zimenenso ndaona, nena kuti mwina khumbo lawo lero lona kuti afuna athane ndi ma activist likufika ponena kuti activist amene angatengedwe ndi apolisi kupita kaya ndi ku polisi, afuna akamubaye injection ya poison, nkunena kuti kenako akamutulusa pa belo, azikaola ndi kufera kwawo kumeko. Ndiye ndi njira imodzi imene apanga kuti athane ndi ma activist. Komabe zizi zisabereke chiopsezo, chifukwa kufa kwa activist ndi chipambano cha anthu otsala. Ifeyo tikhala chipambano. Mwazi wathu ma activist izakhala injini, izakhala diesel yoyendesera injini ya dziko lino, makamaka mu nthawi ino ya democracy. Tisalolere kuti democracy ife, democracy isakhalepo chifukwa choti ena akufuna kubwesa dictatorship. Wina atu sitimakakamiza. Zili ngati mkazi akukukana, usamugwiririre, usamuopseze, wakana wakana. Choncho Amalawiso akuonesa kuti akana akana. Mabungwe akunena kuti Malawi Congress Party sikuwina, komanso maiko akuvomereza, komanso ngakhale Amalawi eni ake akunena kuti ife MCP sitikuifuna. Ndiye sibwino kukakamiza kuti ena mwaphe, ena afe, aluze mioyo, kapena kuwamanga ena mokakamiza. Nthawi ikatha imakhala yatha. Mulungu akati no ndi no, simungampangire Mulungu chiganizo, zosatheka. Mulungu, inu mwini njira ziwiri zitatu zoti mukhoza kuthananira ndi anthu, koma Mulungu ali ndi njira zoposa zanuzo. Ngakhale kuti akhala munthu mmodzi yekha pa dziko lapansi, amene ku dziko la Malawi kuti watsala ndi yekhayo, tiye tikapange chisankho, muzapeza kuti olengeza akulengeza kuti wawina ndi uja wazivotera yekha uja. Inunso udaboti zikukhala bwanji? Chifukwa Mulungu sali mbali yanu. Sibwino kukakamiza zinthu zimene zakukana, zakuchimwani, zakulakani. Ife tikamayankhula sitimakhala tikudana nanu ayi, koma timafuna musinthe. Mukasintha ndi kuchita bwino, dziko likukondani, anthu akukondani. Ndimapereka chitsanzo cha malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wake uwutse mumtendere, kuti term yake yoyamba Amalawi ambiri sanamukonde, koma anavotera mokakamizika chifukwa Amalawi amamukayikira. Koma Bingu anasankha kuchita bwino term yoyamba, ndipo term yachiwiri anawina mdziko lino landslide, chifukwa kuti Amalawi anaona ntchito za manja ake. Inunso mukanachita chimodzimodzi term yanu yoyamba, kuchita bwino kwambiri, Amalawi simukanavutika nawo. Amalawi ndi anthu ophweka, amamva kamodzi chimene amafuna, chimene iwo amakuwuza kuti muwachitire. Koma mwalephera kuchita. Amalawi akuyankhula sitikukufunani, muwakakamizabe kumayankhulanso kuti mundiyeseko term yachiwiri, ndichita bwino koposa. Ayi ayi, chonona chimafumira kudzira. Uwu ndi uthenga chabe umene ndimafuna ndidziwitsire Amalawi kuti aMangochi amene agwidwa mu boma la Kalonga akupita mchigawo chapakati ku likulu la polisi yathu ya dziko lino kuti akafunsidwe mafunso. Tikupasiyani zimene zizikuchitika pang'ono ndi pang'ono, zina zikutipeza tizikupatsirani. Uthenga uwu ndikulandira kuchokera kwa amayi Mangochi amene ndi akazi awo, nena kuti ndithu amuna anga aja anyamuka, chifukwa ena mutapati kuti Pastor Shumba akudzitenga kuti. Ayi ndithu, ife tikulondola ndithu kalondolondo bwinobwino mpaka mmene afikire ku Area 30. Tifotokozanso. Mukhale ndi masana abwino, Amalawi nonse. Ndine Pastor Moses Shumba, mwana wa Nankhoma, mkango wa Malawi. Like, share, Malawian cameras, subscribe.